Breeding burung perkutut berkuku dan puter mampu memberikan nilai tambah bagi penghobi yang mau mengembangkan usahanya secara serius. Seperti halnya Farm Kedaton Big Farm berada di kota Yogyakarta yang berkiprah di burung anggungan ini mampu berkiprah di kancah nasional. Kedaton BF ini juga menjadi rujukan penghobi dalam mencari bibit-bibit untuk materi ternak maupun burung-burung siapan lomba. Farm yang digawangi oleh Haji Prabukusumo, kerabat Keraton Yogyakarta ini berada di sisi utara alun-alun Kidul Yogyakarta, menyajikan beragam burung anggungan dalam kandang pernahnya. Haji Prabukusumo ketika memberikan informasi kepada awak media majalah Burung Paskom bahwa hasil breeding Kedaton tahun 2003 yang lalu, perkutut bernama Presiden menjadi jawara terbaik nasional dan terfavorit saat itu, kata Prabukusumo memberikan keterangan. Ini sekarang 9 juta ini, tapi bagus sekali. Inilah hobi yang saya dapat selama hampir 10 tahun. Nah, ini saya pernah punya burung terbaik, terfavorit tahun 2003, namanya Presiden, tapi ya sudah mati. Ini itu Bermuda Cup. Ini hampir sebagian besar juara 1 walaupun kecil-kecil. Bisa dilihat seperti apa. Tropi-tropinya. Ini padahal sudah berkurang 500-an biji waktu saya jual pas bosen itu, saya jual 50 ternakan saya. Ini piala terkuku sama trofi bergilir, bisa saya ambil. Juara 1, juara 1, juara 1, juara 1, juara